Buenas tardes. Acá tenemos el compresor de Luxtoff, era un motocompresor de 2 HP, del cual casi nuevo dejó de funcionar. Vamos a desarmar la carcasa, ir sacando todo lo que es bobinas, el seguro, más que nada con un relevo térmico y ver realmente cuál es el problema. Sacamos los tornillos de anclaje de la parte trasera, con algunos golpes sale el rulemán, el rodamiento que tiene el eje, y así queda liberada la bobina. Acá vemos cómo van directamente del bobinado, se encontraban tan cerca del bobinado que algún recalentamiento en cada uno hizo que directamente se peguen, se unan y entren en corte funcional, y el relevo térmico saltaba continuamente. Hay que cortar cada uno de los hilos que lo protegen y empezar a desarmar y encontrar cada una de las bobinas, seleccionarlas y ver si realmente están en corto o no entre ellas. Es raro y parece realmente más un problema de armado más que de calidad del material. Me llama la atención particularmente que los cables no sean siliconados por la temperatura que manejan. Estamos hablando de menos de 20 centímetros de cable, o sea que me llama mucho la atención que por este pequeño detalle deje de funcionar. Le damos calor con la pistola de calor, más que nada para saber y despegar sin ningún tipo de problema el tratamiento del aislante y solo despegar los cables que realmente están en corto. Ahora seleccionamos más que nada lo que es continuidad para saber las bobinas y la resistencia que tenemos en cada uno. Así luego procedemos a encontrar cada uno de los extremos de las dos bobinas, de los dos bobinados, y así poder ver si el problema es más allá que un cable en corto o si realmente el bobinado tiene algún problema. Acá podemos observar con la ayuda de alguna lupa, ya sea la tradicional o con alguna lupa de alguna aplicación, ver bien si realmente se lastimó solo el cable o si la bobina también está en mal estado. Más allá de la resistencia que tenga o no, muchas veces lo que hay que observar es que al armarlo o que la carcasa en sí no roce por alguno de estos dos bobinados que tiene, y así poder lastimarse mal o tener algún otro problema y alguna fuga. Cortamos los hilos de fijación de cada bobina, bien cortamos los cables justamente que necesitamos para poder el común de las bobinas, y así ver si cada una tiene resistencia propia. Lo que hacemos también es preparar los termos contraíbles ya para una vez seleccionadas las bobinas y ver que realmente estén bien cada una de ellas. En su reparación lo que vamos a hacer es luego sellarlo justamente esta unión para que quede realmente aislada. Limpiamos la cobertura de aislación que tiene cada uno de los hilos del bobinado y ahí medimos nuevamente su continuidad para saber si realmente están totalmente independientes cada una de las bobinas. Luego lo que hacemos es unirlas en común y luego individualizamos las bobinas. Por suerte las bobinas no afectaron, el corto no afectó ninguna de las dos bobinas, y lo que hacemos es con unos mangos de empalme, directamente se consiguen en las casas de electricidad como manguitos o mangos de empalme. ¿Qué hacemos para no soldar cada uno de los hilos de la bobina? Directamente con esto y un par de aprietes simplemente quedan fijados los cables. Utilizamos los mismos cables ya que no van a estar tocando el bobinado y la temperatura no va a afectar el uso normal del cable, pero sería bueno cambiarle el cable y dejarlo algún cable siliconado, o si no, tranquilamente se utiliza el mismo. De esa manera queda fijado. Luego queda volver a montar el bobinado, teniendo cuidado que estos hilos individuales del bobinado no tengan mucho movimiento, ya que no son de la calidad ideal y pueden llegar a quebrarse. Y nuevamente quedaría abierto el circuito y no funcionaría. Montándolo
de una manera muy particular y muy delicada, se puede volver a utilizar sin ningún problema el equipo. En el montaje, una vez que ya está reparado el equipo y colocando los tornillos, viendo que el rulemán entre de manera adecuada, dándole golpes parejos, siempre en diagonal, circularmente, nos vamos a asegurar de que no tenga ningún tipo de problema el cable o estemos aprisionando o apretando o estrangulando alguno de los terminales. Simplemente tener cuidado en el montaje es el único detalle que tiene estructuralmente este equipo. Luego se monta nuevamente el capacitor, se conecta al terminal, se precinta bien para que no tenga ningún tipo de rozamiento con el ventilador o con la estructura en sí, con la vibración, y se prueba el equipo, que debería funcionar normalmente. Probamos nuevamente la individualidad de las bobinas en el montaje, por justamente si al apretar o al asegurarlo no tenemos ningún tipo de riesgo. Ahora los dejo con el audio original para que se pueda apreciar bien el funcionamiento. Ante cualquier problema o situación de equipos nuevos, cualquier cosa me pueden consultar, que lo respondo en algún momento del día. Hay veces que tardo, pero bueno, más que nada para poder en conjunto poder darle una solución a algunos problemas que muchas veces se presentan, ya sea de armado, que la garantía no quiera cubrir, o un tema de tiempo o de distancias. Tal vez se pueden reparar algunas cosas. Si está el problema muy avanzado, no, pero no cuesta nada preguntar o pasarme algunas fotos y de esta manera tratar de solucionar el problema en común. Espero que les sirva, espero que comenten si realmente está bien, si quieren recomendarlo lo mismo, y ya les digo, esto surgió simplemente porque era un equipo nuevo, que la garantía me queda por un tema de distancia, quedaba lejos, y en una ocasión me acerqué a un representante de Luxtoff, el cual no fue no le llamé mucho la atención, parece, y no me supo dar respuesta. Particularmente extraño, pero bueno, sucedió. Me llama más la atención que haya sido en una exposición, pero bueno, capaz que se distrajo viendo otra cosa. Así que bueno, les agradezco y espero que les haya servido la recomendación.